Saya percaya setiap pribadi kita dalam keadaan yang baik-baik saja, amin. Sebelum memulakan ibadah kita pada pagi ini, mari saya mengajak kita semua untuk berdoa bersama, untuk biar Tuhan menyertai kita dari awal sampai akhir ibadah kita pada pagi ini. Haleluya Bapa kami di surga, Tuhan terima kasih atas kebaikan Engkau. Penyertaan Engkau dimanapun kami berada dalam semasa kami bekerja maupun studi jarak jauh ya Bapa, dimanapun kami berada Tuhan pada saat ini, biar kami bersiapkan hati kami, pikiran kami, hati kami Tuhan untuk fokus padamu ya Bapa. Tuhan kami siap untuk memuji menyembah Engkau pada pagi ini ya Bapa, biar Engkau menyertai, biar Roh Kudus Engkau Tuhan menyertai setiap pribadi kami Tuhan, baik pun di rumah, di tempat kerja maupun dimanapun kami berada ya Bapa. Kami sangat bersyukur mempunyai Allah yang baik, Allah yang setia seperti-Mu ya Bapa Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih ya Roh Kudus, hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin.
bersuka. Dengarkan hari ini. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka dalam Tuhan. Bersuka dalam Tuhan. Bersuka, bersuka dalam Tuhan. Mari bersuka, bersuka citalah. Bersuka, bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka, bersuka citalah. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka dalam Tuhan. Bersuka dalam Tuhan. Bersuka, bersuka dalam Tuhan. Mari bersuka, bersuka citalah. Bersuka, bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka, bersuka citalah. Bersuka, bersuka dalam Tuhan. Mari bersuka, bersuka citalah. Bersuka, bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka, bersuka citalah. Who make the sun to rise and bring the earth new life in every being. Jesus, it is you who turned the day to night and washes me as I begin to dream. Jesus, it is you. Who brings me food for my table? Who cares for all of my needs? Who walks the road with me, has gone with me through all that I have been. Jesus, it is you. Jesus, it is you. I lift my hands, I bring my soul, all of my days, all of my rights, all of my wrongs.
speak, Jesus, it is you. Who wears my guilt on his shoulders? Who holds my heart in his hands? Who takes my thoughts and fears and hangs on the arms of Calvary? Jesus, it is you. Jesus, it is you. I lift my hands, I bring my soul, all of my days, all of my rights, all of my wrongs. And I offer my life. I offer my life, you and me to the one thing true, Jesus, it is you. I lift my hands, I bring my soul, all of my days, all of my rights, all of my wrongs. I offer my life. I offer my life, Here and beyond. Here here and and beyond. beyond, to the one thing true, Jesus, it is you. I lift my hands, I bring my soul, all of my days, all of my rights, all of my wrongs. I offer my life, you and me to the one thing true, Jesus, it is you. To the one thing true, Jesus, it is you. To the one thing true, Jesus, it is you. Thank you, Lord. Shalom dan selamat pagi kepada jemaat Tuhan di Grace Church Sri Muda. Sebelum kita mula dengan firman Tuhan pada pagi ini, mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami datang dengan syukur dan pujian dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Dan kami percaya bahwa kami akan diberkati hari ini oleh Anda. Roh Kudus, pimpinilah kami untuk belajar dari firman Tuhan hari ini, dan iringi kami supaya kita dapat memahami lebih mendalam lagi apa yang diajar
di dalam firman Tuhan pada hari ini. Tajuk yang akan saya khotbah pada pagi hari ini ialah 3 cara untuk mendengar dari Tuhan. Cara pertama ialah nasihat dari firman Tuhan, the counsel of God's word. Cara kedua adalah damai sejahtera di dalam Yesus Kristus, the peace of Christ that rules in our hearts. Dan cara ketiga adalah pengesahan dari orang, confirmation from people. Mari kita lihat cara pertama, iaitu nasihat dari firman Tuhan. Cara pertama iaitu nasihat dari firman Tuhan. Mari kita baca Mazmur 119 ayat 105. Firman-Mu lampu bagi kakiku dan cahaya bagi jalanmu. Apa maksud lampu bagi kakiku dan cahaya bagi jalanmu? Lampu bagi kakiku maksudnya dekat dan jangka masa yang singkat. Cahaya bagi jalanmu maksud untuk jauh dan masa hadapan. Lampu bagi kakiku near, short term. Cahaya bagi jalanmu far and for your future. Okey, ini yang dimaksudkan oleh Mazmur 119 ayat 105. Mari kita baca Yosua 1:8. Kitab suci Taurat ini tidak akan lekang daripada mulutmu, tetapi hendaklah engkau merenungkannya siang dan malam, supaya engkau berhati-hati melakukan segala yang tertulis di dalamnya. Dengan demikian perjalananmu akan beruntung dan engkau akan berjaya. Ini adalah nasihat dari Tuhan sendiri kepada Yosua apabila mereka meninggalkan Mesir lepas Musa meninggal dan Yosua mengambil alih. Ini adalah nasihat Tuhan kepada Yosua supaya Yosua dengan orangnya akan berjaya. Bagi saya, izinkan saya untuk membagi 3 contoh untuk cara pertama ini, nasihat dari firman Tuhan. Izinkan saya untuk bagi 3 contoh. Ya, ini adalah contoh sahaja, ada banyak contoh, tetapi saya memilih 3 contoh untuk cara pertama ini. Mari kita pergi ke Amsal 11:15 yang mengatakan orang yang menjadi penjamin bagi orang lain bakal mendapat susah, tetapi orang yang benci urusan menaja jamin akan aman. Apa yang dimaksudkan oleh Amsal 11:15? Ini adalah untuk yang menjadi guarantor. Ini adalah nasihat Tuhan dari firman Tuhan sebelum anda menjadi guarantor kepada kawan yang anda kenal atau kepada kawan yang anda tidak kenal. Anda tidak tahu apakah situasi kewangannya. Kewangannya mungkin baik, mungkin buruk, tetapi jika anda menjadi guarantor, kalau dia tidak dapat bayar, bank atau credit finance atau mana-mana syarikat kewangan akan mencari anda dan anda akan berada dalam kesusahan. Nah, contoh nombor 2. 2 Korintus 6:14. 2 Korintus pasal 6 ayat 14. Ini untuk muda-mudi ya, dan yang youths dan orang yang akan bakal berkahwin. Janganlah berpasangan dengan orang yang tidak seiman dengan anda. Apa maksud ini? Maksudnya kalau anda seorang Kristian, jangan pergi berkahwin dengan orang yang bukan Kristian. Padah. Ini adalah nasihat terus dari firman Tuhan. Okey. Contoh ketiga sangat tepat pada waktu. Mazmur 91. Ya. Saya cadang supaya di masa anda boleh baca seluruh Mazmur 91. Tapi bagi saya terangkan ada 4 ayat di dalam Mazmur 91
yang terus kena kepada wabak yang sedang kita alami sekarang ni. Mazmur 91 ayat 3. Sesungguhnya dia, Tuhan, akan melepaskan kamu daripada jerat pemikat dan wabak yang berbahaya. Mazmur 91 ayat 6. Atau wabak yang merayap dalam kegelapan. Ini adalah COVID-19. Boleh dipakai untuk ini. Mazmur 91 ayat 7. 1,000 orang mungkin rebah di sisimu dan 10,000 di sebelah kananmu, tetapi maut tidak akan mendekatimu. Mazmur 91 ayat 10. Dan wabak tidak akan mendekati tempat tinggalmu. Ya, ini adalah 4 ayat dari satu Mazmur, Mazmur 91, yang memberi nasihat dari firman Tuhan untuk apa yang kita hadapi sekarang, wabak COVID ini. Jadi anda boleh dapat aman sikit atau kelegaan bila anda membaca firman Tuhan, nasihat dari firman Tuhan untuk melalui apa yang negara bahkan seluruh dunia yang sedang menghadapi wabak COVID ini. Cara kedua, damai sejahtera di dalam hati kita. Mari kita membaca Kolose 3:15. Kolose 3 ayat 15 berkata, biarlah damai Kristus menguasai hatimu. Let the peace of God rule in your heart. Nah, cara kedua ini adalah sangat-sangat penting apabila anda akan membuat keputusan yang penting di dalam hidup. Okay? Saya bagi 4 contoh ya. 4 contoh macam mana damai sejahtera ini kerja di dalam anda. Contoh pertama, memulakan bisnes. Contoh kedua, untuk membeli kereta atau rumah yang baru. Contoh ketiga, menerima tawaran kerja. Atau keempat, contoh keempat, memilih teman hidup, life partner. Ini adalah contoh-contoh keputusan yang anda akan buat di dalam hidup anda. Anda memerlukan apa yang dipanggil damai sejahtera di dalam hati anda untuk proceed. Selalu ikut damai Kristus yang berada di dalam hati anda. Secara default ya, secara semula. Jadi anda yang lahir semula, born again, akan ada sesuatu yang dipanggil damai sejahtera di dalam hati. Ya. Ini adalah anugerah atau gift dari Holy Spirit apabila anda lahir semula. Ya. Tetapi jika anda bakal buat keputusan yang bahaya atau akan buat keputusan yang akan membawa mudarat, ada sesuatu di dalam yang akan jadi tidak senang. Itu adalah tanda Tuhan memberitahu anda untuk jangan teruskan atau stop. There will be some unease deep inside. It's not a feeling, bukan perasaan ya. Ini adalah satu damai, gangguan damai yang sangat mendalam di dalam roh yang anda yang sudah lahir semula, born again, akan tahu. Cara ketiga adalah pengesahan, confirmation from people. Hanya pengesahan dari orang lain, bukan arahan dari orang. Anda patut pergi ke Tuhan sendiri dulu. Orang lain hanya boleh memberi pengesahan. Jangan cari arahan dari orang, selalu berdoa dulu dan baru dapat pengesahan dari orang. Mari kita baca Amsal 11:14. Amsal pasal 11 ayat 14. Jika tidak ada pimpinan, jatuhlah sesuatu bangsa. Tetapi jika banyak penasihat, keselamatan terjamin. Biar Tuhan aja yang bagi pengesahan melalui orang. Terutama apabila orang yang beri pengesahan itu tidak tahu akan doa atau keadaan anda.
Anda saja yang tahu. Ya, kamu tidak pergi berceritakan. Kamu sudah berdoa. Kemudian kamu jumpa seseorang yang mungkin berkata sesuatu yang akan klik. Ini adalah satu pengesahan. Okay. Now, point to consider ya. Tiada imam manusia di antara kita dan Tuhan. Imam besar kita ialah Tuhan Yesus Kristus sendiri. Jadi pergi terus ke imam besar kita, yaitu Tuhan Yesus Kristus. Jangan pergi cari orang untuk arahan, tetapi Anda boleh dapat pengesahan, confirmation dari orang. Itu saja khotbah untuk pagi ini. Mari kita renungkan 3 cara untuk dengar dari Tuhan, yaitu cara pertama, nasihat dari firman Tuhan. Cara kedua, damai sejahtera di dalam hati kita. Dan cara ketiga, pengesahan dari orang. Mari kita berdoa. Bapa, kami bersyukur kerana kami telah pelajari dari firman-Mu pagi ini yang memberi nasihat kepada kita dari firman Tuhan, damai sejahtera yang ada di dalam hati kita dan juga pengesahan dari orang setelah kita berdoa. Tuhan, berkatilah anak-anak-Mu, jemaat-jemaat-Mu yang sudah mendengar firman ini. Urapilah anak-anak-Mu dan jemaat-Mu dengan Roh Kudus. Kita berdoa supaya Roh Kudus memimpin kita, memberi petunjuk dan jalan kepada kita, dan selalu memberi revelation untuk apa yang kita belajar dari firman Tuhan, supaya kita mendapat lebih banyak pengetahuan dan akan mendekati Tuhan dengan lebih mendalam. Jemaat Tuhan, sila angkat tanganmu di hadapan Tuhan. Saya akan menyebutkan berkat Tuhan di atasmu, supaya Tuhan memberkati kamu. Tuhan memberkati kamu dan melindungi kamu. Tuhan menyinari kamu dengan wajahnya dan memberi kamu karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepada kamu dan memberi kamu kedamaian. Semua ini dalam nama Yesus Kristus kami telah pun berdoa. Amin. Take me to that place, Lord, where there's nothing else but me and you, longing for your presence. I know that you're calling